posible que este no sea el vídeo que esperáis. Quiero decir, del partido no podemos hablar. Del partido no podemos hablar y por lo tanto vamos a hacer una serie de reflexiones generales que evidentemente podrían corresponder a un vídeo que sale en un miércoles entre semana después de 2 días tras una derrota, o que puede salir un domingo por la noche reflexionando sobre el estado del equipo, o que puede ser publicado en un parón de selecciones para reflexionar otra vez más, pues con carácter un poquito más general de todo lo que le ocurre al club. Repito que no sé si es lo que esperáis, porque del partido no podemos hablar. ¿Qué queréis que hagamos? De verdad, ¿estáis aquí para perder el tiempo? ¿Estoy yo aquí grabando para perder el tiempo? Yo creo que no. No, porque si cogemos todo lo que hemos visto del Real Madrid esta temporada, todo lo que hemos hablado por activa y por pasiva desde septiembre, cuando muchos se negaban a ver la realidad, que eso es lo que más me enorgullece del canal. Os podéis subir al carro ahora, os podéis subir al tren de los listos, los inteligentes y los adultos que supimos ver lo que otros no veían porque son niños de 5 años diciendo soy mucho del Madrid. ¿Qué queréis que comentemos? A ver, vamos a hacer lista. Ancelotti hace los cambios tarde y mal y tiene perdido al vestuario. Check. Mbappé da vergüenza ajena, ha destruido el vestuario, sigue fallando unos contra unos y no rinde en los partidos grandes. Check. Cualquier equipito, porque este Arsenal te digo yo que lo pilla el Barça de Flick y lo revienta con la cantidad de espacios que tiene. Pero, repito, cualquier equipito te pinta la cara. Check. Bellingham está jugando casi más de Casemiro porque hay 2 arriba que se la tocan a 2 manos. Check. Rodrigo, 4 años después, sigue jugando por decreto, ya que se enfada mucho si no salen las portadas y se tira 2 meses sin oler un balón. Check. Vinicius da asco. Check. ¿Qué queréis que sigamos comentando? A ver, Alaba y el fetiche de nuestro entrenador por poner a jugadores semi-retirados que te cuestan partidos y eliminatorias. Check. ¿De qué queréis que hablemos? No hay presión ni idea de juego. Check. Es que es lo mismo. El partido no merece la pena comentarlo porque ha sido una presentación repugnante, otra vez más, del Real Madrid. Y por lo tanto, lo más importante, creo yo, son las reflexiones generales que, como os decía al principio del vídeo, podemos extraer. Mirad, estamos en un momento crítico de la historia reciente del club. Evidentemente hay algo positivo, que es que llevamos una trayectoria, una década de éxitos tan inigualables que de alguna forma, pues esa saciedad de títulos está conseguida. De alguna forma no nos surge tanto el tener que reinventar la rueda y darle una vuelta al club. Eso es evidente. Pero estamos en un momento importantísimo porque yo doy por hecho que si queréis al Real Madrid, que si el Real Madrid es lo que todos sabemos lo que es, el mejor club de la historia y por lo tanto el más exigente, pues tenemos que tomar decisiones. Estamos en un momento en el que yo tengo claro algo que me parece fundamental. Florentino tiene que dimitir. Hay que echar a Florentino. Mirad, todo esto está muy bien. Ancelotti es una vergüenza, evidentemente el año que viene no va a estar en el Real Madrid. La plantilla hay que renovarla, hay jugadores que no sirven, todo esto es muy sencillo. Pero ¿qué me decís del puñetero presidente? ¿Qué me decís del que manda a una temporada con pronóstico de 70-80 partidos, una plantilla en la que está Vallejo, una plantilla sin laterales de nivel, una plantilla sin mediocentro creativo y una plantilla en la que los 3 atacantes son 3 extremos izquierdos que no corren ni van a entrenar jamás en su vida? ¿De verdad os creéis que el año que viene esto se soluciona con Xabi Alonso? Pero ¿de verdad sois tan retrasados? ¿De verdad el Real Madrid y la afición del Real Madrid ahora mismo tiene tal enajenación mental, es tan absolutamente subnormal de creer que el año que viene, con Camavinga y Tchouaméni en el centro del campo, porque no va a haber fichajes, que el año que viene otra vez con Mbappé, con Vinicius o sin Vinicius, me da igual, con Rodrigo, el equipo va a estar equilibrado? ¿De verdad os creéis y no sabéis analizar que un tío como Luis Enrique, olvidaos que es del Barça, un tío como Luis Enrique,
que era o es exigente, que es metódico, que prepara los partidos, que es un sargento de hierro, un tío que no pudo meter en vereda a Kylian Mbappé. ¿De verdad os creéis que el año que viene va a venir aquí un entrenador que meta en vereda a Kylian Mbappé? ¿De verdad lo creéis? ¿Sois retrasados? Por eso os digo que es un momento crítico en la historia reciente del club, porque hay que tomar decisiones que no valen con echar como siempre la culpa al entrenador, que no valen con mirarse al espejo y decir que no, que somos los más guapos, que no, que la plantilla es espectacular. No vale con eso. Repito, no vale que vuelva otro verano más en el que Ramón Álvarez de Mon, que no quiero nombrar más porque no lo conozco, no consumo mucho sus vídeos, pero el otro día le hice uno por lo que ya os comenté, que el Marca, que el As, no me vale una época estival donde volvamos a hablar de 45 posibles fichajes para que aquí no venga nadie, la gente baje el nivel de exigencia, la gente se olvide y volvamos a empezar una temporada en septiembre convenciéndonos de las mismas mentiras que esta temporada. No vale. Y a partir de aquí, hasta tal punto esto está llegando ya al precipicio absoluto que yo he celebrado el segundo y el tercer gol del Arsenal. He de confesarlo así. Lo he celebrado porque, a ver, de verdad, es que esto es insufrible. De verdad, ¿qué más hay que hacer para darnos cuenta de que ahora mismo la plantilla tiene un veneno llamado Kylian Mbappé? De verdad, ¿qué más hay que hacer? Es decir, Florentino ha jugado la carta de traer disfunción, Florentino ha jugado la carta de llenar al vestuario otra vez más cuando te salió mal de estrellas, Florentino ha jugado la carta de desequilibrar absolutamente la escala salarial, Florentino ha jugado la carta de alguna forma renunciar a la idea que nos había llevado hasta aquí, que eran jugadores de mucho compromiso, jugadores con una trayectoria, sobre todo en el ámbito personal, muy marcada. Florentino ahora ha hecho que las piezas del puzzle con las que vamos a jugar sean futbolistas que no corren, futbolistas que... ¡Qué casualidad, qué casualidad lo de Kylian Mbappé! Lo de las faltas de Declan Rice, qué casualidad también. O sea, llevamos 20 años en el fútbol sin ver prácticamente goles de falta, son súper esporádicos y qué casualidad que nos lo marcan a nosotros, De verdad, es que la conjunción de esferas en el universo es increíble, qué casualidad, porque lo de que seamos un equipo sin entrenar, lo de que aquí la barrera no se ponga, lo de que no sepamos quién lanza las faltas en el Arsenal, eso ya, si eso para otro día. Pues lo mismo, qué casualidad que el PSG no funcionaba con Kylian Mbappé, qué casualidad que Mbappé se marcha, el equipo empieza a funcionar, y qué casualidad que Mbappé llega y el Real Madrid ya no funciona. De verdad, qué casualidad, qué casualidad. Y ahora, repito, hay que tomar decisiones. Hay que tomar decisiones porque las piezas con las que puede jugar cualquier entrenador son tremendamente claras. Son las de un vestuario que, de verdad, otra vez más, ¿sois retrasados? Os lo digo abiertamente, os lo pregunto, ¿sois retrasados? ¿De verdad os creéis que Bellingham en el vestuario no está hartísimo de jugar en el Real Madrid cuando los dos de arriba se la tocan sin parar, cuando no bajan a defender? ¿De verdad os creéis que los compañeros no son capaces de ver que hay jugadores que tienen carta blanca y otros que no? ¿De verdad creéis que eso es un vestuario sano? ¿De verdad creéis que así se puede construir un equipo campeón? Pues eso es lo que vamos a tener el año que viene. Mirad, no puedo aportar mucho en este vídeo. No puedo aportar mucho porque o el club despierta, o la afición despierta, o la plantilla de alguna forma se revela, o aquí nos vamos al garete. Y os digo esto porque hay que buscar lo positivo. Mirad, lo positivo es que el Arsenal puede plantarle cara al Barça en una hipotética final mucho más que nosotros. Lo positivo es que no nos van a volver a meter 5 y encima en una final de la Champions si nosotros hubiésemos llegado. Lo positivo es que con esta eliminación es una temporada menos que nos queda por el desierto. Repito, que a lo mejor las temporadas que nos quedan son 8, son 9, son las que podamos contar hasta que se vaya Mbappé, son las que le quedan a Florentino, no lo sé, pero como mínimo hay que ver lo positivo, y es que queda una temporada menos para salir de este bucle, de este ciclo absolutamente asqueroso con el que Florentino está terminando su mandato en el club.
Y ya está, no hay más, porque no hemos aprendido a base de hostias. La afición no lo ha querido ver, por lo tanto yo no albergo ya ninguna esperanza de que el madridismo despierte y de que aquí haya cambios de verdad. Lo único que tengo es la certeza de que aquí la gente va a seguir engañándose, de que aquí Florentino cree que la plantilla es espectacular. Solo tengo la certeza de que va a haber juegos de malabares para tener el mismo puto equipo de mierda la temporada que viene. Así que aquí seguiremos luchando contra todo y contra todos, luchando para que una parte de la afición despierte y luchando para que la travesía por el desierto sea lo menor posible. Fue bonito mientras duró, ha sido una etapa pues de muchas alegrías, de mucho éxito, y ahora toca volver al barro, ahora toca volver a los tiempos de Ramón Calderón, a los tiempos de Vicente Boluda, a los tiempos, en definitiva, de o querer construir y ver la realidad o seguir engañándonos. Aquí seguiremos, siempre evidentemente fieles al Real Madrid, pero nunca seguidores de esa puta mierda de presidente que tenemos ahora, que es el Florentino de 2025, de esa puta mierda de entrenador que es Ancelotti y de esa puta mierda de jugadores que dan vergüenza ajena manchando la historia de nuestro club. Así que, lo dicho, aquí seguiremos al pie del cañón y nos vemos en el próximo vídeo.